Belaino wanama singsakai alia kosom ban kundri paima bai tini halahali asram bali kami amsini likurokni nok nukungrok belakheno tini nokbar kotor paima bai tini nok nukungrok kamawi thangpai mani koktoma tini o koktai kothamarok na khanawi thangi suguika halahali asram bari constituency ni MDC Prosmit Debroma thangi tini o amsini likurok bai thangi malai mani yakulo botini shawik narika amsini likurok no kok rika tini norokni onok hamya ongmani bankondri bai khukjagi tlangjak mani tini asuk belai wana masingjakai mahaike tini ongmarok no tui sago dukhumania sak deraya ongmani abuno chini matai kotor jono naikhlai tongo hini tini bo shawik narmani norokni onok nokung hamya ongmarok no ang daktino snami rinani bakhak thangi tongo norokni ko mahairok no tui ang habanok rogo thangi salainai SDM DM bai hai hinina tini shawik narika tini khorokcha chakraji belakheno tini nok nokung hamya onggi tongpro nok khukjagi thangmani bo tini o kokrok bohaino shawik narika o khorokcha chakraji buri bata manya onggi tongmani o buri bata no bo ang salai riwano nini o buri bata rokno hini bo tini kokri kapmani MDC Prosmit Debroma Tiktak re pasung nai ko. Bata maya khudi ba. Bolo ne blok tan tan liwo. Bisin blok la. Awu anjo kon khai ro. Ana bisa dola mare nai. Ni no bo tami ro no bata bo kan dewa sak khai ro. Bisa ano sumai di. Bo khai di wan sigra. Chin ing ko. Ko sang but. Sigra. Tabu kong dong ro jero do. An te no ko sanai santami pore te phayoi. Ni mo no ro no halaboya ka klan khai na. Do. khorokcha tiprasa sago kapal biriman ti tongkhoro haike batini o kapal ni biriman obono tini khorokcha sajla tini sak hamya onggi tongaibo tini alia kosom ban kondri phaima bai taibo kapal ni biriman phanangeri mani koktoma tini obono borokni kapal ni biriman ongkha tini sak hamya sajla kaisa tongmani jorase taibo nok nukhung khugui kalangi thangka hini sawi khnarika Kulai rawat lang mo kagan. Trang bai ka kulai yo. Tam Tin sa jar trang. tam sa ro bro. Kali jibi mong trang ni obros mong khaina nang nai lok ni so. Ko so ai. Mo ko bai khundu. Bo Ben tu mang dang. Tin ben obros mong khaina. bo na is ka do ya. Guys ka do bo ni basa sa. Ai mo kat be bo bro so mo khagai. Ai mo kat tong khono te ai mo kat do 5 lakh dikhang nok te 8-10 lakh dikhang nang nai ro. Ben obros mong khaina. Tini phongni attao phai busai phai ang je basamani 9 halal ashram bari constituency ni yango halhali saito ani 8 ta BC tongo 8 ta BC wo jotto jaga no ang tini thangai bere naikha je jaga nok baikha aro thangka tausu jotoi je 8 ta BC ni bisingo je nok baijak ang je visit khlaimani tabuk 27 nok nukhung ang visit khlaikya belai khai baksani nok pra uri uitlang thangka baksani thunan jaga kunphan kurikya baksani kotha ko agoi thanga baksani bufang klai phaikya amo haikai tabukso ti 27 nukhum nok nukhum baijak am hai borno nugoi to belai khairoka ang ani edisini hapan hoti antrop thekno ang je momani abang khlaino tongo abuni karibo sini common place dembe bang box laikya bobo tuno bisito tongo te plus osila rong rojak mono ngo khanan bagai verification khanani bagai kai angje nok baijak rongno angabon boyan musungo sungbo je mansak sung khlainai haibor norok kisa khalogoi mana singnai je ekdom baisuk thanga tongnon jagrikhya sungborno angkai tabo camp snambui school oga mani toni jo diri tirubam srabo kaisa camp tongo tabungmo tabu opros klo sobakya abung anu klo khana pura kon kurikya bon nukrung mo bor motlangoi tabuk sungteisa bono bakhena camp snambui nai kha khayo sini Tripura government te DC government mili woi singbong no kaham khaina na kene khayoi
যে নক বাজার ন বনি নক তাংরিনানি ব্যবস্থা তে বনি যে মাল মাথা রক বা বনি মানে হুনে যে ফার্নিচার যে বনি ডেমেज माने आबो रंनिबो जों कम्पेनसेसन दिमाने नुनै खाखायो ते आं बिसास दङ जे आं तो एडिसि गभर्नमेन्ट होइते आं सुबानायनो स्टेट गभर्नमेन्ट होइते बो सुबाव होननानै आं खाखायो आं बगे स्पेशली आं एसडिएम कक सालायनाय कक सावै गाहाम गाय भेरिफिकेसन खालायबै बनो टाकति दाकिनो बनि मो